Tini phasalni salmariwo tiprasa lukurok haino hai lahar hamya lam hamya hine khwai rut to duski tei holong sokhi matai rut lahar kasolaimani hayakeba o khwai rut to duski holong sokhi matai lahar snamuriya khe lahar kasomani thaklaya hai hinino o kami amchaini lukurok chirik morok khailai tonglaimani o mangplirok o tiprasarok chirik morok onglai khwai rut no rut block khailaimani duski to holong sokhi matai lamano snamui riakhe o bahai keno laharok asogui tongnai haikeba laharo basai tongnai o khorang rokno khana hori phaisok paikha khwai ni PWD ni achok phang hayakeba khwayam chani SDM aku songrok oboni loge kok riu kalangkha 15 dini bisingono ullaharno snamui rijaknai hai hini bahaino koktomani bisingti saimangkha SDM ni khukti 15 dini bisingo snamui rijaknai ullaharokno hai hini bahaino sawi mangkha hai khajan takukte buksong tini hai kina hai sokoi jang sakmang people debarma tini hai hai sokoi kya lama mani duski thangmani lama oro phai nuk phai kya brok ni boba hai rok aborok no nanya ni bage angkini sakmang no people level no phai sokoi jang angkini borok bai ni oro ni amchai ni takukte buksong bai kreng ni bage angka bo koi hai cameraman no tida bos kang oro tunan bagi koi ne takut norok ini tamongi oro hake laharo ase khorang ciri gei jeng oro tini oro rut bolok khailemani hingkai chini jeng asuk dini nai tongkha chini laltilan himi doski bazar himi ma holong sike tai doski himi yang khamar bari tai hodrai lama belai khino hamya busuk jani hamya mo tai saibo live kroi tai si chini oro hori college school tongo para college high secondary school tongo o jagao chini lama ekdom hamya watui kita micha wati bena para phai hangkai no chini gari gora lai maya chini doski ni auto salongnai ro kosto belai engkai school sastro lai tongo o school sastro lai tongbro jodi no auto kaise thangka kaina harbe kichar zaro school ni bora gudike no harbe resar ei baksa no ma thango belai khene ekdom kosto ni bora choli jong abuni bagai no jong bisi kok sanani mutuk ma hangkai chini koilani rai madam bo agi samani tongo jungno BJP o vote diwoi first khai MLA sanam roh ka hangkai o dos ki hai jaga nong ni orok side by dige thangmani lama rona sung kuno kaisa bana kharap roni glak jotono kaham kai sanamui rina hini bo gosima grang abose tini jortoi 4.5 বছর সরকার হাইকা বিজেপি আইপিএফ জোট সরকার তিনি সেক জরাব লামা বর ফাই বনাই ফাইলিয়া সব সানাম জাগিয়া আপনি বাগৈ जों তিনি বাদ দংখা তামনি বাগৈ ও যে লামানো লালটিলানি হিমি doski badar ni himi ma holong siki motai no o lamano jodi sanam ri hangkai जों chaya nungya khlai hobung sabung pano tonglai hinoi जों tini elakabasi kuno oro rajniti gya BJP boya IPF boya tibra motha boya जों elakabasi khlai nongkhoroi tini जों ojaga road block khaikya जों no jodi no chini ayang upar mohol chini SDM sar chini SDO phai sakya SDO phai bai जों mania SDM jodi no phai sabai kai norong o 2-3 ni bising no o lamano sanamui rinai hini bo gosi kangkai chini o road जों tini block khaimana जों ro sanai ati hangkai chung tai rosai ya ini SDM phaimani ya gulo tabu or lahar kasumani hai ke ba o lama koi ruto kasulaimani obo bobo hai ke ya ka laika ba ke kok sai no ya sakalan hambai mediano chung ini oro lama kasulaimani chini o laltilan simi duski ni simi ayang holong siki tei holong siki ni yang o duski ni simi mereng bazar al lama no sanamnani hinoi sanamjak ya kebai mubai boni bagai जों रुक ब्लड खालायमानि ताक SDM फाइका
SDM ফাই जोंनो कक रिखा जे बर 15 दिननि बिसिंनो अ सामुंनो सुरु खायनाय एवं काहाम खाय जाते अ पाब्लिक रक असुबिदा यातै बनि बागै ब जोंनो कक रिखा ताबु अब ना लामा नायनि थांग दंगो within 15 days bo lamano sunamnani bagai order rika jiu botongo PW dini borok bo sunamna hini kok rika boni bagai जों tini borok root block tini tabuk jarate yakari hambai